martang yang mahita ang siniro hamadihamu doh dame nasian de batamata do nasian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Oras madihita salu na hatani de batarita ima na tersurat di pangukapun bidusada ayat 41 ayat 8 sono mahatani di bata. Aku surat ni si Johannes madapoton na pitu hurian na di Asia. Asini roha madihamu do dame sien ibana na mangului. Nang manguluhia jala nanang roh. Nang sian na pitu todi na di adopan ni habang sana. Nang sian Yesus Kristus sitidangi haposani na perjulu tubuh sian akka nang mate si konggom akka raja ni tanaon. Iba na do makahulung hita jara di palua hita sian dosata marhite-hite mudarna. Dijadi hudu hita gawe haraja kamalimoni di bata amanai. Di ibana mahasa ngapun do hagugon rodi sanglingna. Amin. Idama na Roma ibana di bagasan obun. Idaw ni nasa mata do ibana ng akka ng manulang ibana. Gabi manganggu hibi masalut bangso ni tanaon mida ibana. Imatutu. Amin. Ahudo bonana jala ujungna ninna Tuhan debata. Debata nuaing debata nong adukyan nanaing roy sigonggom saluhu na. Imang. Sahat na. Donga saha porsiaw di bagasan Yesus Kristus. Songot topi ni mingguta tangyo kamuma asa mangulu tod di muna. Buku pangukaponon ima sada buku na disuraton si Johannes. Uyu terbuang ibana di Pulau Patmos. Pulau Patmos dang na pulau na songo penjara biasa. Alai terbarita do di zaman manang di masa ni pangukapon songon si Johannes di huria na perjuli di zaman ni Kaisar Domitianus. Penjara yang terseram manang na mengerikan. Buimara tawayakon songon di Indonesia ima penjara Nusa Kambangan. Nusa Kambangan pediguari do ima songon lapas manang songo penjara pulau kematian. Ala pulauon di tonga-tonga ni laut jala masakitat dijaga. Jala molo kaluar pe lapatan na bahudad do. Bahkan di sekeliling na ka binatang-binatang buas do. Ka buaya macam. Do ka binatang-binatang na mengiri ke dunia maropani. Na pasti hola mabigi idok Nusa Kambangan. Kebudang hitir-hitir. Ala akka tahanan-tahanan eksekusi marupani di son. Ima ibuari Nusa Kambangan rupanya dan ngapala na biar-biar hok kita dah. Alai songoni marupani Pulau Patmoson. Lapatan na di Pulau Patmoson. Janido dibain si Johannes di surat manang dibain sada surat na marisihon. Imana ni koran na buku pangukapon apokaliptik. Na marisio tudu-tudu tu akka na masa sugut do akka na nuaing dohot na ngulu salilina. Di papotohon imana do itu huria na pitui. Ima naneng masa jala di pabua do uhuman di pata. Jala di pahobar do ima nakaningani tuppal. Do uhum to akka parjahat do tuppal to akka nabadia. Nawatan na isido berengota
pasu-pasu manang berengotta halak Kristen namanahan di parukiloni ido nama dapot diame ngulu namanotto ido ban nama say sopo dope di pangukapono tordiro di upani halak na manahan alai dia makadonga saha porsiaun saya tagwari ma buku pangukaponon buku penguatan manang apul-apul tuaka huria na perjuli terlumuma huria na pitui ne konoranna asa nasida pe manahan bertahan bengit akka dihapor suhon hidup ben nama saya gomos do dipaingot asa setia nasida saat ujungna ayak kana setia di ujungna do hidup na mangaton jalan nadapotan na diwaranna paradiso manang ngudu na manotto alain dia makadonga saha porsiaun buido ado hira-hira nanidok ni si Yohanes dubu huria na perjuri terlumoi matuhida idurangan yang bagas berengota setrupukon terlumoi ma ayat opat satu ayat welu na perjulu takas do didok di sidi ayat opati berengota ahu surat si Yohanes mendapoto pitu huria dari asa asini roha mari hamudo dame sian iban na manguli nang mangulu hian jalan na roh nang sian na pitu toddi na diarupan ni habangsa pitu toddi na warlapatan be ima taring tu hagugu manang kesempurnaan di bata taring tu na menggobarkon kesempurnaan manang huria na pitui na manggobarkon huria dang apala ni pitu huria dang alai molodok si pitu toddi pitu ni hangoluan nama do hatani di bata disempurnakan molo digwari pe di bidu duaon ado pitu huria songon huria na didapoto manang huria na perjulu imana tagwari pitu gereja manang pitu huria na dapoto ni si Yohanes alai na perjulu na honna imana kani bagaimana kita melihat rencana Allah yang kekal. Hidup benda di dapoton si Yohanes pitu huria na di Asia. Mana tatagwari me di pertiken waing na julu di Turki me imarai lapatan na pitu huriaon gabi ido sada na setagwari me wakili akka huria satu dikion. Jadi ngapala ne pitu do pitu todi ina na mewakili kesempurnaan itu di dipatan dan gabi itu todi dan alai molo dipakai si Yohanes di son ima asiniro hado dame na sedde bata nama dongani huriein sian ibana nang adong doho nanang roy ima na patubuhon dimensi sejarah na berpegang ku dimensi sejarah ima na kaingani lapatan na alani asiniro hado dameido tu huria na perjul didang alani maloni jorme adong gabe sada huria alai gai mertudu-tudu di ima tu kesempurnaan manang berpegang pada keselamatan yang diterima melalui kasih karunia dan damai sejahtera bukan karena usaha manusia alai berengotamai sian kuasoni di bata hidup ben berjulu au song surat ninna pani di surat ton di bagasan damai dohot di bagasa Kristus. Na kedua kon di ayat 5 Yesus do gabe saksi hidup ben hidup di ayat 5 nang Yesus Kristus itu dangi haposan menjadi saksi na setia na haposan na perjulu tu siana kanang mate nang sigonggop akkana di tanah on na marlapata dui Yohanes mengingatkan bagaimana Yesus menjadi saksi yang setia dari seluruh kebenaran dari Allah yang pertama bangkit sian akan mati. Jangan dong dope nabi siang boso Yesus dulu. Jangan dong dope kebenaran yang bisa kita terima bahwa yang sudah menjadi iman akan kematian yang menjadi bangkit. Iyo nasen lapatan holan ibana dope yang berkuasa atas rasa raja lapatan na los ibano ibaraking gabi nido alani ibana do na palo kita marhiti mudar neido ima gabi dapot tak dia mehalua gabi sada harajaw ni dibata menjadi imam-imam
akhir benar menjadi kekudusan pengabdian kepada Allah, semuanya untuk kemuliaan Allah yang maha kuasa sampai selama-lamanya. Jadi menggobarkan tuhita dorpani ngoni jada tuhita do gabi haraja kembali muni di bata amanai di ibana ma hasangapun do takukun ro bisa ini. Jadi dang bui di jolma. Jadi ibana di bahwa Tuhan itu benar sedo Tuhan bahkan naseta guare holan di debata ibana mah hasang di ibana mah hasangapun do takukun ro disanggilinga di tot di ipe nga di dokkoni di dadorang di baga-baga kon ima tarengo tu Jesus molo tede di Lukas sade lapatan las di Lukas 2 hasanga ma di debatana di gicang dame ma di tanoon marhiti dora nunga tumta ida takas nakaingani bahwa naneng dohonon ni si Yohanes do asa horan dame do ima bagian yakana porsea. Jadi songo kita nang majalo ima gabi imamat yang rajani songo nani penerbadian di debata hasana puma di debata nadi kicang alania ibana do raja di atas segala raja itu benar masih baga dora di ayat pitu da iwan ide mah ena Roma ibana di bagasan obung ide ni nasa mata do ibana nang akan nang manudang ibana begitu manganggu ima cedu bang suni tanah umi di ibana alania ala nunga di ide jewa aram do panol solib yakka i mana-manaku Jesus i mana kengani di kabinita da gabi nasida rumar soba alania ternyata bereng nasida ma di kesaksian nih porsi nasida kemenangan kerajaan Allah terjadi saat kedatangan Yesus Kristus i mana seta guare Yesus Yohanes na Roma i mana paduhalion Yesus datang dengan awan jadi dipaturuh di mana merhiti kedatangan ni Tuhan Yesus doh hasangapun ne semua mata manusia menatap dia odo nasaita guare sudi nasatot kemenangan akhir zaman menang saita guare eskatologis bagi orang yang setia dan akan imanakengani jalo bima obar tu upa najinalo ido saita guare di paradisuin no sidora na parpudi ima alpa dan omega na sido tara rupane jala seta guari do bahwa tanabadi songon dan si Yohanes son alfa dan omega pembarana perpudi kemenangan Yesus Kristus iman ada di ini pernyataan alfa dan omega yang ada dan sudah ada yang akan datang dan yang maha kuasa molo di huruf alfabet jadi guari me huruf pertama dan huruf terakhir itu benedok alfa sampai omega alfa adalah huruf pertama di bahasa Yunani, O huruf terakhir di bahasa Yunani. Jadi Allah itu yang kekal dari pencipta sampai selama-lamanya. Ia adalah Tuhan di atas semuanya dan ia akan menang akan segala semuanya. Jadi itu nendok nih si Yohanes sasitonga. Itu benar mulu taida buhado di pengunjungi di turpu tahun molo didok tangihok kamu ma asa mangulu todimuna ra dak pola salah molo tadok akan porsiai bohado hita dia cek marhiti tupukon bahwa Allah mau mengajak kita dia mai dalam hal manada dohot setia dia dopan ni di bata atau hiraro songo surat ni hadamia songo surat ni Kristus ido bendesion nak ngani songon ahu di bagasa surat na pabua Tuhan asiniro ado dame ma diam idola tujuatta no balga songon isi Paulus di Korintusi amudo surat ni Kristusi jala ido nang paturuno tadi tonga-tonga ni portibion bagaimana kita menunjukkan sebagai tulisan karya Allah baik dari karya penebusannya baik pribadinya yang menang atas maut maupun menunjukkan Yesus no kehe sian amatian jala nataida na mangalit tuhita imangulu na manotong jala di ngulu na manotong ido berengotta upa no sa tuhita diame paradiso di paradiso do upa ni akka no makkamonakon ha porsion na ido benna di dok tuhita marihite si Yohanes sian pulo pakmos asa patuduhonotta na sohala perbir hita alai kerinduan kita
kita betul-betul iman ingani memperjuangkan dan mempertahankan hapor syota manang ahbe namasa tutuma tatiup tatangi kamu ma tatangi humahatan debata asa mangulu todita. Amin. Mauliate maliho ali Tuhan debata makhiti hatam abadi. Amin.